ikoraniro kaminuza ku cizere weje kutugirira hamwe n'icegera canje. Turabemereye ko tuzokwitanga kugira umugambwe utera indi ntambwe na cyane cyane mu gushikana abarundi heza mu guhindura imibereho y'abenegihugu. Dusaba ko twese twoja ku kivi tugire imbona kazoza mu miryango yacu, dukore na kare basokuru bavuze bati ushaka umubira abirakuye kandi ushaka umuce. Turangize dusubira gukengurukira kubakengurukanya icubahiro cy'u Burundi, tubasaba ko mwotuba hafi mu mabanga abagumyabanga tujeje igihe cyose hazohakenewe intumbero, twiteguye kuzakira no kuzikorerako kugira ngo abagumyabanga umugambwe n'Uburundi dutera intambwe. Turasubiye gusaba abagumyabanga kubona nabo nyene botwama hafi. Barore bavuze bati umwamagirwa n'abagabo ntaco umuntu yo kwishoboza atari kumwe n'abandi. Impanuro zubaka tuzozakirana kweze, n'abazoduhanura izitubaka tuzozikorerako tuzibike mu kabati. Nagomba rero subire kubizeza yuko umushinge twatanguye tugiye kubandanya kandi ku murindi ugwijwe inshuro nyinshi. Kuva muri ya zone yo ku mupaka ngira ngo hariya mu Rukana mu Cibitoki gushika hariya mu Camazi muri Gisagara, kuva ngira ku mutumba wa Kumana hariya mu Kirundo gushika mu Kerezi Nyanzarake, tugiye guhamagarira umuntu wese kwagurukira ibikorwa bimuteza imbere n'ibiteza imbere igihugu. Twese tuvyumve kumwe, kandi nagomba ndabasabe bagumyabanga ntihagire ikintu dufata minenegwe, kuko ico dufashe minenegwe gishobora kutuzanira ingaruka mbi. Wanka kugwanira umweko wa nyoko icumu ryaso bakayitwara konora amaso. Ni indirimbo nyene cyubahiro twagomba ndasabe babishireko. Unegrije kamwe ugakwiga kandi sinzi ko iri hafi kandi nta meshi excellent.